смотреть на Кашни ҫыншӑн телей сӑмах тӗрлӗ пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти 146-мӗш ача пахчинчи пепкесем те ҫак ӑнланӑвӑн тӗшшине шырарӗҫ. Ача пахчинче пысӑк уяв. Пӗчӗкскерсем килекен хӑнасене алӑкранах хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Кунта пилӗк лаптӑкра тӗрлӗ мастер-классем иртеҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, алӑпа тӗрлӗ хатӗрсем ӑсталаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ те хӑйсен пепкисемпе пӗрле уява хаваспах хутшӑнать. Паянхи уяв питӗ пысӑк уяв, телей уявӗ. Вӑл кӑтартса пачӗ ӗнтӗ ҫак уяв, что кунти садикри ӗҫченсем пирӗн ачасемшӗн тӑрӑшнине, пирӗн ачасем тӗрлӗ енлӗ аталанччӑр тесе пӗтӗм вӑй-хӑйне, халне-хулне. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, паянхи уяв кирлех. Уяв питӗ килӗшрӗ пире. Пирӗн ман хам Надя та хутшӑнчӗ кунта. Мастер-класс та кӑтартрӗҫ, кайран «Что такое Чебоксар» инсценировкӑна та кӑтартрӗҫ. Кунта чӑн-чӑн пултарулӑх тӗнчи. Тӗп хулан аталанӑвне хӑйсен тӳпине хывакан тӑрӑшуллӑ ҫынсен хула маҫтӑрӗсем проекчӗ ку ача пахчинче те ӗҫлет. Воспитательсем палӑртнӑ тӑрӑх, проектӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене мӗн пӗчӗкренех тӑван хулана юратас кӑмӑлне ӳстерсе аталантарасси. Телей уявӗ те проектӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пайӗ. Пӗчӗкскерсем тепӗр уява та хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине чыслӑн кӗтсе илесшӗн кунта. Часах шӑпӑрлансем патне вӑрҫӑ ветеранӗсем тӗлпулӑва килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Ланкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.